Wel, ca newydd yw'r gan yma sydd wedi deillio o brosiect ar y cyd gyda'r Llyfrgell Genedlaethol. Ac mae'n brosiect sydd yn ceisio annog pobl i wneud mwy o ddefnydd o'r deunydd sydd yn yr archif ac mewn llyfrgelloedd ac amgueddfeydd ledled Pryden. Ac mae'r gan yma yn seiliedig ar gyfweliad sydd yn yr archif yn Aberystwyth, gyfweliad gyda dyn o'r enw Caradog Jones. Ac oedd Caradog Jones arfer bod slawer dydd yn bailiff ar Afon Teifi. Fe oedd yn gyfrifol am ddal, neu ceisio dal, y bobl oedd yn potsian ar hyd yr afon. Felly dwi wedi seilio'r gan ar y cyfweliad ac wedi dyfynnu o'r cyfweliad yn y geiriau, a hefyd rhoi sylw i cyflwr yr afon fel y mae hi heddiw. Felly dyma'r gan sef Pryd y Potsiwr. Gawr ar y geilan, y wyneb dan gydd, a ffagal yn un llaw, ar gaff yn y llif, yn droed noeth yn credian, yn ystod trwy'r gro, i ddala pysgodyn dan leti yn os. Yn ganlyn yr hydref, amser gyn cof, mi samwn yn rhedeg i fyny o'r môr, a'r bechgyn yn dilyn yn gweithio fel tîm i ddianc o'r beilifs ar lannau Teifi. Y garian yn dyn, ac ambell i eog yn ddantaeth go bryn, neu testyn coelydd ar sefyll mewn cwrt, yn bachu pysgodyn wrth ymyl y dŵr. Pan ddod lloer i lawr ac yn tran lliw nos, glaniones i'r wawr, benni Pryd y Potsiwr, benni Pryd y Potsiwr. Mi digon i borthi, tregolion pob bro, a bwyd o holl Linden, o ddywed pob sŵn. Ond mae ni ledled gyda'r landlords cylni, o bobl anghennus ar lannau Teifi. Ro helan y claddau a helynt diri, dosfosydd a ffiniau a glannau y sir, mae'r dyfroedd yn egwan yn cael ei chamdrin, a'r pysgod sy'n rhedeg ar lannau Teifi. Drafferth sydd wrth law, trafod ni llybrin tir. Digon bydd y braw i gynnal Pryd y Potsiwr, Canol Pryd y Potsiwr, Canol Pryd y Potsiwr.
afon neu ryd, a samwn yn neidio, o peidiwch da chwi, a chymryd heb angen, o'r fregus nawr sydd, a pysgod sy'n rhedeg hyd afon tefi. A pysgod sy'n rhedeg hyd